Lu kayak ini susu guys. Susu gantung Susu gantung. Susu guys merapat guys. switch kecil. Ini step kok. Yang itu kan orang apa? Yang urus susu sendiri ya. Indo, kita pergi. Susu transparan. Guys, susu gratis guys. Kalau sih mau main kok di sini gitu, sama ini. Mana kira? Nggak bisa dengan lalu progres, ini kita ada tenang. Orang lebih sih, misalnya kan mereka malam sih, orang malam juga. Karena kayu itu untuk smart. Itu perkembangan progres. Kamu korban sampai RPM. Saya pernah disiksa di Boyolali karena kenapa tanah. Kamu ini, Aku yang penting masalahnya? itu sudah. Masalahnya ekonomi lah ya. Oh enggak. Kata dulu. Privasi. Kamu udah pernah di mana? Mencoba. Kalau kamu apa? Tidak. Kita pijak. Orang begitu loh, bisa dipakai nongkrong kan kok jadi mulai bujur kan? Ini lah guys. Susu. Ini lah guys, susu guys. Susu ya. Ini tangan ya, tangan yang punya ini. Bukan, ini tangannya Ini ini. tangan yang punya lo ya. Ya guys, bukan guys tangan saya guys. Ini guys, tuh. Jadi gini guys. Nah, Wow. guys, tangannya gini. Pijak. Ini lagi mainan silinder. Nah, kalau begini kan, kalau begini, nah, enak-enak kok guys. Terus guys, Kamu maning cocok untuk yang jago ini lo. Saya mau jangan pada mati loh. Sambil baru tetap mati. Iya. Kalau yang enak mah munculnya bagaimana itu? Iya, mau munculnya bagaimana itu? Karena jadi sarangnya angin belakang. Itu sambil terus kan membawa kamera lah melatih penonton. Nah, kemana sih? Lurus. Orang lebih terlalu.
Mau jangan nempel motor Pak. Iya. Karena itu, tujuh nama ya. Bukan, Lampu. dengan keringan juga saya shoot. Apa itu? Ini jangan itu. Lebih baik. Susu langkrengan itu ini. Centilnya harus buka. Cuma sih ibu Itu itu. ya. Kan itu nih pakai. Mau tetap aja kapan-kapan orang nak waktu ya. Ambil nabi yang rumah. Dia ketemu berapa Sudah mungkin yang kosong kan ya. Sesini. Ini memang lapangan awal. Apa nanti? Lapangan dia, ya. Kalau ke sawah, Simbangan tanah. itu simbangan lapangan di Oh, makan. iya. Ngalur. Dia bisa kerja yang kayak berkumpulnya kalau tentang apakah atas ya.